are being transformed into his image with ever-increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit. 2 Corinthians 3, verse 18. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Changed by the Spirit was written and read by Kirsten Holmberg. 2 Corinthians chapter 3, verses 12 through 18. Therefore, since we have such a hope, we are very bold. We are not like Moses, who would put a veil over his face to prevent the Israelites from seeing the end of what was passing away. But their minds were made dull. For to this day the same veil remains when the old covenant is read. It has not been removed, because only in Christ is it taken away. Even to this day, when Moses is read, a veil covers their hearts. But whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. And we all, who with unveiled faces contemplate the Lord's glory, are being transformed into his image with ever-increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit. Changed by the Spirit. When Neil Douglas boarded his flight to Ireland, he discovered his seat was occupied by another passenger. So he began a conversation to sort out the discrepancy. When the passenger looked up to answer, Neil was face to face with his look-alike. Onlooking passengers laughed at the men's resemblance while the two took a selfie. Later, they ran into each other again when checking into the same hotel and a third time at a local pub. The next morning, they discovered their selfie had gone viral on social media due to their striking facial similarities. Bearing a resemblance to another human being is a surprise for those of us without a biological twin. But the Bible says we'll begin to look more like God as we follow Him. In the Old Testament, Moses' countenance was changed by his face-to-face encounter with God, so much so that the Israelites could not look steadily at his face because of its glory. Today, we see the glory of Jesus revealed in people who are being transformed into his image through the ministry of the Spirit. Our growing knowledge of and love for God results in moral and spiritual transformation that's visible, both inwardly and outwardly. When God makes over our hearts and minds, it's evident to our fellow travelers in this journey of life. Let's pray. Thank you, God, for your work of transforming us inwardly and outwardly to look more like you. We're grateful for your continuing work in our lives. We pray it in your name. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has knowing Jesus changed you? What is he growing in you today? A spoil el kall, omongang, e ng muchel a diak el mukar el sebechel el eko er kau. A kall el di import el mei er Belau a uchul a betok e diak el mukar el sebechel er Belau er chelechang. Bo dekerekikl el bek el chad e donguiu a date el bla le expire a kall, ngilumel er a uchei er a domechar. Ke mesulang. Bank Pacific has a $100 gift for all recent high school and college graduates. Okay, I'll bite. What is it? Open a checking account with Bank Pacific, show us you just graduated, and bingo! We'll deposit an additional $100 into your account. What about a Visa debit card? Yep, Visa debit card, online and mobile banking, remote deposit capture, the works. What about for existing customers who just graduated? They get $100 too. Great, count me in. Bank Pacific, where others put branches, we place roots. Conditions apply. Member FDIC. The public is hereby informed that the OEK Administrative Procurement Officer is soliciting proposals from interested businesses or companies to elevate the floor of the chamber of the House of Delegates, 12th Olbiil er a Kelulau. Specifications for the requested construction will be available after June 23rd, 2025. Interested businesses or companies may contact Ms. Adora Ngiramolau at OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940, telephone 680-767-2563, or fax 680-767-5653. This is 100% funded by local funds. Invitations for bids, IFB number 12, OEK 2025-001. Public notice is from June 9th, 2025 through June 23rd, 2025. Bidding period is from June 24th, 2025 through July 8th, 2025. Opening date will be July 9th, 2025. Proposals or offers may be submitted to OEK Joint Staff Office in Ngerulmud, Melekeok, or dropped off at OEK Koror Satellite Office in Koror State no later than 4 p.m. Palau time on July 8th, 2025. It can also be mailed to the address as noted. OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940. The invitation for bids, IFB number, and the company's name must be clearly marked on the outside of the envelope. The OEK Administrative Procurement Officer reserves the right to extend the opening date and also reserves the right to cancel or modify this notice and the offering in any manner. Subed er a kemeldiil er a Stephen Madraisau Oib, me a le uaisei e tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remengesong Kerai Mariur, me a Ucherchoar Ramon Rechebei, Spis Valentino Ngirkiklang, me a Kldnguul Rechebei Udui Umang, me a Bedul Okada Techitong, me a Rebuuch Celestino Malsol el kmo ng a Stephen Madraisau Oib, el ngelekel a Techoch Oib, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongedei el ureor, el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, me a le uaisei e ng mo tuobed er a morgue er a 6:45 er a tutau, el mo er a ikelesia er a Katolik el ngar er a Oreor, e a uriul er a misang, e ng mo tuobed el mo er a funeral home er a Ngetkib er a Irrai. E mengemeldiil el mo sueleb, e mo tuobed el mo medakl er a Ngermeliekl el ngar er a beluu er a Irrai. Me aki mesubed er a rebek el chedad me a rechad er a kebliil er a Delkong, me medechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er a bek el beluu, me a Ollei er a Ngerchelong, e aki mesubed er a Hatsko Sato me a rebebil er kau, Erika Emmanuel me a rengelekem, me a Dirrametaui el Telatk Maderengchar me a rebebil er kau, Ramona Ingas me a rebebil er kau, Ruchad Paulina Skang me a rebebil er kau, me a Maria Asuncion Desel Oiwil me a rebebil er kau, Denisia Mariur Ubedei me a rebebil er kau, Adelbai er a Abdul Bautista Sato, me a Mechai Temong a dirrek el mesubed er a Ted Singich Sato, me a Sadao Riungel, me a Ichad er a Ding Abraham Osima el uasei mo subed er a rechedad er a Blaiur me a rengelekel a Merrao. E a kuk Ngkeklau er a beluu er a Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Malsol, er a Abdulia Malsol, el uasei mo subed er a rebebil er kau, me a Valentina Edesomel me a rengalek, me a dirrek el mo subed er a Hana Ingais, me a Nahane, el uasei mo subed er a rebebil er kau, dirrek el mesubed er a Basilia Temael Ucherengos, dirrek el mesubed er a rengelekel a Secheangel Merilang, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngiwal, aki mesubed er a Haruko Ngirameketii, Pablo Temol me a Elender Ngirameketii, Wanda Timarong, Unda Melaitau, Valeria Tellei. Melekeok e aki mesubed er a Ikuko Oketol, me a Ngerbai Boisek Tellei, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek. E a kuk Ngchesar, e ng sbadel a Kemrekl Zaharias Siangeldeb, Governor Duane Hideo, Doctor J. Lingan, me a Dominic Temarsel, Umi Jeffrey Antol, Inaria Ngiraibai, Gracia Leonardo, Trui Lisa Watanabe, Norma Etibek, me a Imelda Adelbai. A ki dirrek el mesubed er a Atngesik Krisong Saito, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el mesubed er a Obak er a Mechuu el Sydney H. me a rebebil er kau. A kuk Irrai e a ki mesubed er a Rechelulk Ringang Metes, Buikespis Sherman Daniel, Uodelchad er a Chesel el Takako Ruluked, me a Sieko Daniel, Paulina Remengesau, el uase mo subed er a rebek el chedad er a telungalek er a Chesel. A ki dirrek el mesubed er a Ebil er a Asmengesong, Martha Iad, me a Dirremeu Anne Marie Edeau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, rechedad er a rengelekel a Kitang, me a rengelekel a Dirraibuuch, me a rengelekel a Eungel, me a rengelekel a Omtilou. A ki dirrek el mesubed er a Irachel Ikesakes, el uase mo subed er a rechedad er a ongalek er a Ikesakes. A ki dirrek el mesubed er a Eaoch er a Dechor Tkoel, me a Ebil er a Irikl Sadaria Adelbai, el uase mo subed er a rengelekel a Ngirochit, me a rengelekel a Chetumeleu, me a rengelekel a Belelai, me a rengelekel a Ngiraitbang. Oreor e ng subedel a Uodelchad Maura Gordon, Siska Sengebau, me a rengelekem er a Uduch Sengebau, a Senior, me a Maireng Sengebau, me a rengelekel a mle Dirrarur el Dilubech er a Chebei, er a Dirrarur Nglod er a Chebei, a Ngiraingas, me a Tarkau er a Bernice er a Chebei, me a bebil er kemiu, me a rengalek, me a rengelekel a Kuniko Oikang Marsil, er a Martha Marsil, me a rebebil er kau, Ebil er a Rois Mihaina Temarsel, me a Kodep, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Simako Wali, er a Asisinia Ueda, me a rebebil er kau, Mercy Mariur Bitlaol, me a rebebil er kau, me a Lili Oilouch, kau me a rebebil er kau, Damiana Ngiratecheboet, me a rebebil er kau, Julia Oip, me a rebebil er kau, me a dirrek el Daria Brel, Mateo Olchol, me a rebebil er kau, Ulang Demei, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Benged Sechoas, er a Uodelchad Sandy Sechoas, Lazarus, me a Remeliik Uchel Sechoas, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel, me a rengelekel a mle Uodelchad el Merkii Mongami, er a Baderchebechab el Debedebek Mongami, me a Dorin Ongelungel, me a bebil er kau me a rengalek, me a rengelekel a Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, me a rengelekel a Eob Ililau, er a Eiad er a Chemai Elia Eob, me a rebebil er kau, me a rengalek, me a rengelekel a Ngirorachel Ililau, er a Tulik Alfonso Diaz, me a Kerai Ngirorachel, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mdachel Debelbot, er a Losau Odaol, me a Carla Siang Sadang, me a Glenn Siang, Maria Basilius Akitaya, me a Ngeaol Naruo, Umai Naruo, Marilyn Basilius, me a Umai Basilius Isida, Kliu Basilius, Susan Ngirausui, Pascuana Blesam, me a rebebil er kau, Melik Siska Besong Tkel, me a Domin Mistru, a Tomei, me a rebebil er kau, Benita Mesubed, Hosiana Rengulbai, Deborah Mesubed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Matthew Mesubed, April Mesubed, Fred Sengebau, me a Aumi Sengebau, me a Rucheliu, me a Sukrad Sebal, me a rebebil er kau, Wilson Ngirausui, me a rebebil er kau, Saturnino David, me a rebebil er kau, Dennis Oilouch, kau me a Rechuld Reynold Oilouch, me a Rucheliu, John Kebou, me a Felix Olkeriil Minor, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Olkeriil, me a Billy Naruo, Spis Gordon, Isao Sato, Yusim Sato, Valent Oikang, Jenkins Mariur, me a Silverius Besong, Henry Blesam, me a Ruchelem. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rikrik Spis, me a rengelekel a Temei Meledang Temol, me a rengelekel a Brel me a Ebil. Kemiu el mla obas a ngkliu, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rechedad, me a rengalek e sola e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, mousubes e di bo modengei, e mei me dekasoes e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chad el mlo diak lobas a ngklir el mo er tia el kemeldiil a sebechir el di ngmai a olengeseurir el mo mesang a Remengesong Kerai Mariur me a lechub e ng Uodelchad Maura Gordon. Kom kmal mesulang, sain, Remengesong Kerai Mariur. Lmuut el tia ta er a subed er a kemeldiil, me a le uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Toribiong Mekreos, me a Ngiratekau Viviano Mad, me a Dirrengas Setsko Techur, el mesubed er a kemeldillel a Steven Madraisau Oib, el ngelekel a Tocho Oib, el mlo smecher er se er a 6 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el mo ulterekokl el mo er ngii a kemeldillel er a 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el ongedei el ureor, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel. Me a le uaisei e aki tokubets el mesubed er kemiu el chedemam el rokui el uasei me medechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a Dirralemau Elechuus, er a Dirrariuch el Martha Rechucher, me a Rengul Vickery Sengebard, el uasei mkasbesubed e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dilseksau el Klaulbai, er a Ngiraikelau Anselm Kadoi, me a Tobed Kadoi, el uasei mkasbesubed el rokui. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rengul Sebalt Elechuus, er a Ngirkungiil Stephen Sebalt, el uasei mkasbesubed. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Orukei Rebelkuul Ubedei, er a Koseksii Alfonsa Bintorio, el uasei mosubed er a rebebil er kau. Me a rengelekel a Motil Liep, er a Desul Francis Liep, me a Jacinta Liep, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu. Dirrek el rengelekel a Sofia Belechel, er a Ngetibuchel Uchel, el uasei mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim. E a kuk Ngersuul, e aki mesubed er a Kaulksau Noah Secharraimul, me a Rechemiich el Joshua Oberdong, me a Sechemelong el Tad Ngiramengior, mosubed er a rebebil er kemiu el rokui, me a rengelekel a Sechelmong Lemong, mei me dechachelim er tia el kemeldillel a ngeleked er a ta er kid er a Tocho Oib. A kuk Ngiwal e aki mesubed er a rengelekel a Saruang Takataro, me a rengelekel a Mirai Riobech, me a rengelekel a Mesubed Bechab, er a rengelekel a Markus Bechab, me a rengelekel a Darou Bechab, me a rengelekel a Daudelil Tulemau, e olengit er kemiu el uasei mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A bedengel a Stephen Madraisau Oib a mo tuobed er sel tutau el mo er a ikelesia er a Katolik el ngar er a Oreor Sacred Heart Church er a 7 a.m. e mo merek e se er a misang el lmuut el mo er a Palau Funeral Home and Chapel el mo mengemeldiil e mo medakl er a Ngermeliekl er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Klemengetel a subed a uchul me a blo lak mesubed a ngklem e lak bo lemekngit a rengum, e sola e mei me dechachelim e desmesmechii ngika el ta er kid er a Stephen Madraisau Oib el ngelekel a Tocho Oib. Me a da kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el obengked el rokui. Sain, Iuch Toribiong Mekreos, me a Ngiratekau el Bibiano Mad, me a Dirrengas el Setsko Techur. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rechuld Arnold Oilouch, me a Kolebas Aloysius Tellei, me a Ngiraingas Biliani Thomas, me a Boikiad Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib, el mlo smecher er sel 6 el kebesengil a ongelolem el buil, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongedei el ureor, el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a beluu er a Irrai. A misang a mo er ngii er a tutau er a 7 el klok, el di mo er ngii er a Sacred Heart Church el ngar er a Oreor, e sola e mo mengemeldiil er a funeral home, mo ita er a sueleb, e sola e mo medakl er a Ngermeliekl er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei a Ngiwal, e aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, el uase mo subed er a rengalek er a Ibai, e sola e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a mle Ngiraibai el Masaichi Titerngel, er a Greta Titerngel, me a rebebil er kau el uase mei me dekaingeseu. E a Melekeok aki mesubed er a Bechekeldil Akemi Thomas, Ebas Kioko Sumang, me a Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Oketol Tellei, me a Estencio Oketol, Apollo Oketol, Emma Cleophas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Merairei, Ngiroiuerrang Tobias Boisek, me a Ngerbai Boisek Tellei, me a Jeff David, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bud Thomas, Danton Thomas, el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratekau el Bibiano Mad, me a rengelekel, me a rengelekel a Motil Liep, er a Desul Francis Liep, me a rebebil er ngii, me a ruchellel, me a rengelekel a Ngiraulau Mad, er a Temi Ngiraulau, er a Tami Ngiraulau, me a Joyce Telau Ngiraitei, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib, e sola e dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Remarui, me a Ebil Tkedesau el Marian Remarui, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar aki mesubed er a Lili Oilouch, Dennis Oilouch, me a Patrick Oilouch, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a Ngirachebaed Matthew Elbelau, me mo subed er a rengelekem e sola e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Umai Naruo Rubasech, me a Artung Liza Watanabe, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib. Ngak el Kolbas Aloysius a mesubed er a rechad er a omngiil er a Ngeruikl me a lemei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel a Stephen Madraisau Oib, el ngelekel a Tocho Oib, me a le uaisei ak mesubed er kau el Dirrechetet Blanda Erdiall, mosubed er a rengalek me a rengelekir a remle Ebil Kungiil Idub Erdiall, me a rengelekir me a rebebil er ngii e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, el uase mosubed er a rengelekem me a rengelekir a remerrengem me a rechedam e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Ekolebas Ngiraitbang, er a Margie Bechab, Jenabra Bechab, me a Marlon Bechab, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idip, me a rengelekem, me a rengelekir a rebebil er kau, sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngak el Kolbas Aloysius Tellei a dirrek el mesubed er a Eaoch er Dechor Koel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e me desa tia el chelebuul. E a solang a Irrai, e aki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me a rengalek er a Ngerengas el uase mei me dekaingeseu. E dirrek el sbadel a rengelekel a mle Erechul Draymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeril el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, me a Eaoch Tiakl, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Dirrakosekesii el Alfonsa Pintorio, me a rengelekem el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraichar Rebecca Rengiil, me a Ungiil Rengiil, Mesebab Marino, me a Secheangel Semdiu a Rechirei, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Erechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Dirrengerblunt el Etepsi Deborah Nakata, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfina Delemel, me a rebek el chedad el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib. Oreor aki mesubed er a Antonina Techur Hideos, Marcelo Brel, me a Billy Brel, Prosert Ngiralemau, me a Ruby Brel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Alons, er a Rengulau Aloysius Alons, me a Ngirmang Richard Alons, el uase mo subed er a rechedemiu me a ruchelliu e sola e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, a Dengelei Debelbot Masami, Lucy Tangelbad me a rebebil er kemiu, sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio me a rengelekem, me a rengelekir a rebebil er kau, Sheila Sakuma, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a David Boisek, er a Saturnino David, Angeles David Napoleon, me a Akila David el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Sadaria Sumang, Chelidechedong me a Ingklord Sumang Ngirungai, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu, dirrek el sbadel a Jackie Tulop, Shirley Tulop, me a Gerald Tulop er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi, me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Mansol, me a Dirrachang Nancy Wong el uase mo subed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeremlengui aki mesubed er a Ngiraklang John Skebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, me a Irung Skebong, Ikeda me a Julia France, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Aitrir Oketol me a Simane Williams France er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Ng diak a omengol me a ngeliokl, e a rengalek er a blai a di mo kldmokl el mo kirel omengkad el blals, klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a me a lechub e ng ulebasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Stephen Madraisau Oib el ngelekel a Techoo Oib el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a chelsang me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios el osebechakl el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Arnold Oilouch el Rechuld, me a Aloysius Tellei Kolebas, me a Biliani Thomas el Ngiraingas, me a Buiki a Jefferson Thomas, kom kmal mesulang. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uaisei tia tokubets el subed er a osisiu el kemeldiil el oltobed er ngii a Jani Yaoch, el mesubed er a Blitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Wong, el mo kmo a ochellek er a Stephen Madraisau Oib, el ngelekel a Doctor Techoo Oib, me a Akedei Oib, a mlo smecher er se er a Friday, el mle 6 er a June. Mle 6 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue, mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongedei el ureor, el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Irrai. A misang er ngii a tutau er a 7 el klok er a Sacred Heart Church el ngar er a Oreor, me ng tuobed er a morgue er a 6:45 el mo er a ikelesia er a uriul er a misang, e ng mo er ngii a kemeldiil er a funeral home el mo sueleb e mo omedakl er a Ngermeliekl el ngar er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei e ak kmal olengit me mosubed er a rechedad me a rengalek er a bek el beluu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldilel a Steve. Klou a tereter e betok a mechesang me a re mo diak a sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. E a Dios el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Johnny Yao. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yao, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, me a Theofanus Isamu, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob el mo kmo a ta er kid er a Stephen Steve Madraisau Oib, el ngelekel a Doctor To'o Oib, me a Kedei Oib, a mlo osmecher er a ongeim el ureor, el mle 6 el kebesengil, ongelolem el buil er a rak, me a bedengel a ngar er a morgue. E mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongedei el ureor el 14 el kebesengil, ongelolem el buil er a rak, el di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel. Me a le uaisei e ng mo er ngii a misang er a Sacred Heart Church, Catholic Church, er a 7 o'clock er a tutau, e a uriul er a misang e ng mo omerael el mo er a Palau Funeral Home and Chapel. Me ng mengemeldiil er isei el mo sueleb, e sola e mo medakl er a Ngermeliekl er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Ng diak a chelungel me a ngeliokl me kede di mo kldmokl el kirel omekad el blals er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong e aki mesubed er kau el Dilbuked Metes Skang, me a Einer Kebekol, me a Tricia Ngiratrang, el uase mo subed er a chedad me a rengalek. E a Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Dirraklei Renguul, me a rengelekel a Orak Kotep, aki dirrek el mesubed er a Esther Telames, Ngiraoteot Minister Caleb Udu Junior, Ngiratengadik el Wilbert Ngirakamerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetii el Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, el uase mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. E a Ngeremlengui a ki mesubed er a Isao Sisior me a rengelekel, Margaret Renguul me a Lewin Shiro, a ki dirrek el mesubed er kau el Maggie Antonio me a Marensia el uase mei me dekaingeseu, a ki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Ngatpang a ki mesubed er a Siles Ngiraremiang me a Tanji Ngiraremiang me a rebebil er kemiu el kirel a tia el kemeldiil. A Imeliik a ki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Losi Samsel me a Krebes Kebei Siksei me a dirrek el rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Theolinda el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Lehaina Mamis me a rechedam el uase molturk er a adelmiu e mei me dekaingeseu. E a Melekeok a ki mesubed er a Betty Kodep, Emi Mongami me a Eric Mongami el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Ki dirrek el mesubed er kau el Ras Tucheliaur me a rebebil er kau el uase molturk er a adelmiu e mei me dekaingeseu. E solang e a Irrai a ki dirrek el mesubed er a Amaldengesang er Kemesik. A Irrai a ki mesubed er a Modengesang er Kemesik, Ebil Risong Ioskot Oltoe, Obechad er a Kelau el Bai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Alibosang me a rengelekel, Uai Hidemi me a Toseba Ngiraiol, me a Ngirasechemong Lei Rengulbai, me a Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirrulang Diolin Demol, Sawong John Mark, Soang John Mark, me a Tatengelel Renguul, me a Dana Jean Titimel, Ochob Ikar, me a rebebil er ngii, Jacqueline Naruo, Yorang Brikul, Ongetiu Ailes Sukrad, me a rengelekel, Laurinda Kewi, Delegate Stephanie Ngiroimei, me a Helga Oimei, Iechur Oimei Daniel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, Omekatel Blaiyok Kililau, me a Tarka er a Ngmes Blaiyok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasia Napoleon, Levnin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Speaker Royce Yoichi Arurang. E a kuk Ngardmau e aki mesubed er a Rebechall el Takeo Ngirmekur, me a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, el uase mo subed er a ruchelliu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Risong Dennis Renguul, me a Trebor Michael Mutok, me a Kennedy Mutok, me a Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelulk Ringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kewi, Lloyd Kewi, Keisley Kewi, John Kennedy, me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Belaiok, Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchechebangel Whipps, Renguul Ngiraichol, Sim Ngiraichol, Legislator Royden Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Leory Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernie Skilang, me a rengelekel a Herencio Tell, er a Asangiei me a Asesu, Omikol Likertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Erwin Dwight, Willes Tmerur, me a Nick Tmerur, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, Godwin Philip, mo subed er a rebebil er kau, Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries. E a Oreor a ki mesubed er a Dilbuked Christina Salii, me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo, me a rebebil er ngii, me a Dirratublai el Debbie Remengesau, Mike Mlechei Paulina Toai, me a rengelekel, Theodora Sibetang, Miguel, me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Miotel Kloulchad me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebilebas Batildes Olaol me a rengelekel, Kajue Ueki me a Ochedam er a Legislator Nio Ueki, me a rengelekel a Aiblai Kladik, me er a Grace Rimirch, me a rengelekel me a rebebil er ngii, a Basilisa Kinto, a Ebiledil Caroline Takada, me a rebebil er ngii, Turang Maat, a Jacinta Nakata, Harue Nakata, Dil Olikong Terry Ngiraingas, me a Bairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, me a Obentri Ri, Oidudul Siksei, Linda Michael, Perin Mariur, Dilbos Uel, Jewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kalaulbai Teblak, Shirley Esuroi Sengebau, me a Albong Walter Miguel, Ngerakl Rose Ruur, me a Janet David, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilboi Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Rengul, Eve Abraham, Wendy Paulong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos, Asanuma, me a rebebil er ngii, Ngellomes Franz, Kathleen Sisior me a rechedal, Annie Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz C. Sims, me a rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Sherman Bitlaol Ikeda, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, Olivine Joseph, Janelle Oiwerang Joseph, me a Jolene Motil Joseph, Maria Ardor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Oloal, Kailani Kini, Dilub Samil, Israel Yao Reklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sophia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, me a Elaine Camillus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Gwindira Benhart Obodei, me a Ateo Sunday, me a Tarkau er a Bedebii, Athanasia Sebaklim, me a Angela Ngiraloi, el uase mei me dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Tebedebek Franz, Benhart Paulong, Ben Kaipat Ngirarikel, President Surangel Whipps Junior, Rechedesomel el Tony Adelbai, me a rengelekel, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Franz Paulong, Fraser Paulong, me a rebebil er ngii, Riang Yoshino, Kus Toai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kukuo, Christian Isamu, Eldukl Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mario Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nakata, Kirino Nakata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, me a Legislator Olkeriil Yao, Cheryl Fujimi, Aris Nakamura, Eric Nakamura, Kenny Ledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Tebelbot. Beliliou a ki mesubed er a Obechad er a Ucheliou, Elizabeth Isamu, el Tlatk, a Franz Beluong, me a Emiko Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Margie Belelai, Narit Rebong, Mercy Isims, me a rengelekel a Smith Olkeriil, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Haruji, Legislator Billy, me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang, me a Edela Roman Ridep. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Adelbai er a Ruei er a Renguul Liusi Mekui, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Ridep, Lulu Tuur, Flora David, me a Udibong Basilio, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A lengar er ngii a rechedemam el mlo ourebetakl a ngklir A chimal a aiamar e olengit me a lak bo lemekngit a rengrir, e sola e mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Stephen Oib. Dirrek el kmal betok a mechesang, e klou a secher me a remo diak a sebechir el mei, a kmal di ungil besul e di tkelatk er a nglunguuch. E tia el mulerrenges er ngii a subed er a sbedel a kemeldilel a Stephen Oib, mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongedei el ureor, el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb e mo medakl er a Ngermeliekl el ngar er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, me a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, me a Theofanus Isamu. Kom kmal mesulang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a cheldecheduch er a bechil a Joseph Job er a Ines Ngiraremiang Job el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak er a Oikull Center, el omuchel er a 9 el klok er a tutau me melemolem el oltobed er ngii a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, me a Recheriu er a Ekemul Ililau, me a Ebil er a Debkar Etei Tiobech, me a Irrai, e a rengelekel a Alberta Irei, er a Arsenia, mosubed er a rechad, tokubets el sbedel a Obak, me a Joseph Tiobech, a mo er a obekrir er a Iechad er Ordomel el Risau Bauso, Prosecutor Ernestine Rengiil, me a Arsenia Irei, me a Delegate er a Oikull el Rihart Irei, el uase me medekaingeseu. Me a le uaisei a rengelekel a Telmetang, er a Tres me a Recheriu er a Ekemul Ililau, el uase mosubed er a rechad me a rengalek e me medekaingeseu. Obak a mesubed er a Jennifer Anson, Joy Baules, Kimberly Erenov, me a Dixit Metuchel, el uase me medengesuir a Joseph Tiobech er a cheldecheduch er a bechil. A Obak er a Debkar a mesubed er a rengelekel a Ingas er a Alphonse, me a Kemril, me a Daniel, me a Katarina Mat, me a Dirruchei Ngirobong, me losubed er a rechad me a rengalek e me medekaingeseu. A ileakl el sbedir tirka el rubak a mo er a Ebil er a Debkar Etei Tiobech me a rengelekel, me a rengelekel a Tiobech er a Joseph Tiobech, Seba Kotaro me a rengelekel, me a Fermina, me a Donatus, el ngelekel a Melengoes, mosubed er a rechad me a rengalek e me medengesuir a Joseph Tiobech, el ngelekel a mle Obak er a Debkar el Tiobech. E a ileakl el sbedel a Obak er a Debkar a mo er a Aderdei Crispin Termeteet, el uase me medekaingeseu. E a Ngardmau, e a ileakl el sbedir tirka el rubak a mo er a floor leader Louis Ngong Fisher, me a ongelolem el former governor Renguul Masashiro, me se mosubed er a rechad e me medekaingeseu. Ngeremlengui, a Obak me a Recheriu a mesubed er a Dirrecheriu Alvera Franz, el uase mosubed er a rechad e me medekaingeseu. Tirka el rubak a mesubed er a rengelekel a Obak er a Debkar er a Clarence Junior me a Christopher Kitalong, el uase me medekaingeseu. A ileakl el tokubets el sbedel a Obak er a Debkar Clarence Kitalong a mo er a Ochedal er a Jeannie Triong, el uase me medekaingeseu. Obak er a Debkar a mesubed er a Uodelchad er a Ngemelas me a Riumd, el uase losubed er a rechad me a rengalek e me medekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mo diak el medung a ngklir, di mousubes e moutekangel el mei medekaingeseu. Sain, Obak er a Debkar Clarence Kitalong. A osisiu el subed a loltobed er ngii a Rutecherar Reinhold Ngiratiou me a Kebesang Etei Tiobech, el mo er a rokui el chedemam er a cheldecheduch er a bechil a Joseph Joe Tiobech, el mla mo ulterekokl a cheldecheduch el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor, di mo er ngii er a Oikull Center er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam el ngar er a bek el beluu, me a Ngkeklau, e sola e aki mesubed er a rengelekel a Toriang Debengek, me a rengelekel a Berta Melelem, me a rengelekel a Treketi Sims, Kebesang Etei Tiobech, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a ruchedam, e sola me a dirrek el rengelekel a mle Euel Miwako Sungino, el Kaulkolet Mira, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ritsko Mira, me a rebebil er ngii, me a rengelekiu, Justina Salvino, me a rengelekel, Fermina Donatus me a rebebil er kau, Sabo Bultedaob, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, Lucinio Isidoro, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, Rufina Lemei me a Christiana Michael me a Pedasto Koichi, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, Sylvia Klulubak me a Lourdes Matlab, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelsengul a Joe Tiobech. A Ngchesar, e sola e ng sbadel a Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Melik er a Bital el Beluu el Justina Ramarui, el uase mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ngardmau, e aki mesubed er kau el Rengas Lucio Ngiraiuet, el uase mosubed er a rechedad me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A Oreor, aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai me a Ochob Rahel Beserrak, el uase mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a Ongerung, e kau el Deborah Nakata, me mosubed er a rengelekel a Salvador, me a rengelekel a Emma, me a rengelekel a Rita, me a Rosania Ongerung, el uase mei me dengesuir a Joseph er tia el mo me ng ulebongel el chelsengul a bechil. Osisiu el subed a mo er a Augusta Kintaro, me a Thomas Patrice, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. E a Beliliou, e aki mesubed er kau el Obak el Old Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak el Keiko Bedor, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Uchelmekediu el Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Joseph Tiobech. E kmal klou a tereter e betok a chelsang, me a mo diak el sebechel el mei a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dekaingeseu. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui, e kom kmal mesulang. Sign, Rutecherar Reinhold Ngiratiou. Lmuut tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a cheldecheduch er a Ines Ngiraremiang Tiobech, el bechil a Joseph Tiobech, el oltobed er ngii a Techedbos Meluat Telei, Miss Antonio Bells, Elidechedong Pedro Merep, me a Rechetau el Franz Telei, me aki mesubed e ouchais er a rechedemam er a Desbedall me a Kiukl me a Eouldaob el mo kmo a cheldecheduch er a Ines Ngiraremiang Tiobech el bechil a ta er kid er a Joseph Tiobech a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor el 19 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak el di mo er ngii er a Oikull Center el ngar er a Ngerikii er a Irrai State el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el mo kmo mei me dekaingeseu el ngosuir ngka el ta er kid er a Joseph Tiobech er tia el cheldecheduch er a bechil er a Ines Ngiraremiang Tiobech. Me a Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Nglodech me a rokui el chedemam el kirel tia el mechesang. E a Chol e aki mesubed er a Tekriu Salvador, a Remoket me a Iechad er a Chebsang el Stephen Kanai, me a Odaol er a Aibai el Harrington Olebuu, me losubed er a rechedad el mo kmo mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau e aki mesubed er a rechedad er a kebliil er a Lemolem el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirakelsong me a rengelekel a Blailes el kirel a tia el mechesang. Ngiwal e aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert me a rengelekel a Aurrei Bells me a rengelekel a Riuch me a rengelekel a Gertrude Abekurrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rikebar me a rengelekel a Obak me a rengelekel a Mis Teliu me a rengelekel a Aidechong Wasai. E a kuk Melekeok e aki mesubed er a rengelekel a Ailalem me a rengelekel a Aidub. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kodep a Ngiratrang me a rengelekel a Ngirkungiil Mekoll me a rengelekel a Asemdiu me a rengelekel a Joseph Belau me a rengelekel a Rechelbang Uchel. E solang e a kuk Ngchesar e aki mesubed er a rengelekel a Aubul me a rengelekel a Ebulmau me a rengelekel a Ngelau me a rengelekel a Ngesual Yamasiro me a rengelekel a Merrao me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmilechol me a rengelekel a Mesubed me a rengelekel a Remarui me a rengelekel a Abechab Oilouch me a rengelekel a Aidechiil Sechemelong me a rengelekel a Ongalibang Uchel me a rengelekel a Mesiochel Ngirangeang me a dirrek el rengelekel a Tmodrang me a rengelekel a Loi, me a rengelekel a Ludong, me a rengelekel a Rechesengel Ngiraiulenguul. A ki dirrek el mesubed er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Melik el Siskat Kel er a kebliil er a Iebukel, el kirel tia el cheldecheduch. A ki dirrek el mesubed er a Ngiroirem el Sam Masang, me a chuodel chad el Hiroko Hideo, er a kebliil er a Oirem, me losubed er a rechad el kirel tia el mechesang. A Irrai, e a ki mesubed er a rebek el chedemam el kirel tia el mechesang. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ngiramengloi. A ki dirrek el mesubed er a Eau Erdechor Koel, me losubed er a rechedad er a kebliil er a Keui el mo kmo me medekaingeseu er tia el cheldecheduch. E a kuk Ngardmau, e a ki mesubed er a rengelekel a Mechutedil el kirel tia el mechesang. E a Ngeremlengui, e a ki mesubed er a Ngirasibong el Akius Malsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el mechesang. Ngatpang, e a ki mesubed er a Ruchellel me a rengelekel a Ucheldikes el Labed el kirel tia el mechesang. Aimeliik, a ki mesubed er a Tkul a Chudel el Teruo Rengulbai, me a Rebluud el Marino Rechesengel, me losubed er a rechad el kirel tia el cheldecheduch. A Beliliou, e a ki mesubed er a Ngireblechei el Isaac Sakurai, me a Ngirasekos el Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el kirel tia el cheldecheduch. E a kemeldiil er a Ines Ngiraremiang Tiob a mla mo ulterekokl a temel el mo er ngii er a ongeim el ureor el 20 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak, el uriul er tia el cheldecheduch el sils, me a ki olengit er a rokui el dekauchad el chad el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a Ines Ngiraremiang Tiob, el bechil a ta er kid er a Joseph Tiob. E tia el cheldecheduch a mo er ngii er a ongeua el ureor el 19 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak er a Oikull Ked Center el ngar er a Ngerikiil er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Techedbos Meluat Telei. Tia el subed el mulorrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company. Tiang a sbedir a rechad el ngar er a chelebuul e ulengit er kemam me aki oltobed er ngii el mo er a buai. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Uaisei, tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Isao Sisior, Lawrence Ketebengang, Rechediol Meo Tomei, me a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, el mo er a rokui el chedemam, el mo kmo a Laurinda Lori Wenty Baules a mlo smecher er se er a ongeim el ureor, e mle 6 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home. E sola e uriul er isei e ng tuobed el mo er a Fisheries er a suelb me a tedobech, e sola e mo er a Beliliou, e mengemeldiil el telkib, e mo omedakl. Me aki mesubed er tirka el rokui el chedemam er tia el kemeldilel a Lori Wenty Baules, me a le uaisei aki mesubed er a Uchel er a Medorm el Demei Obak, me a Ruong Juliana Tekriu, me a rengelekel a Ngiruchelbad, me a rengelekel a Rechiuang, a Mesiochel, me a Tkul a Chudel el Teruo Rengulbai, me a rengelekel a Aitab Ngiratechekii, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Flora Techur, me a Diane Delutaoch, Ngemes Belaiok, Deborah Kenti, Nora Soalablai, Jesse Sisior, Julia Techur, Melinda Amalei, Beverly King, Jorang Kenti, Sabeth Kebekol, Kathleen Sisior, Nina Delutaoch, Omkatel Belaiok, Enisia Odriong, Lorela Kenti, Joyce Sisior, me a Dilbos Sisior. Dirrek el sbadel a Bernice Sisior, Joren Inglong, Omebael Uermasech, Helen Yamada, Vince Belaiok, Kenji Kenti, Burton Wenty, Jesus Sisior, Dibart David, Sino Andres, D.L. Blunt, Merirei Blunt, Kuye Belelai Anastasio, Sadako Smau, Sianrang Sadang, Moses Delutaoch, Albino Kenti, Nelson Sisior, Kadwin Sisior, Greg Lansang, Jeffrey Telei, Madeline Masaru, Leslie Adachi, Mary Wenty, Dion Oldiais, Maurice Tur, Emery Wenty, Harvey Sisior, Leslie Tewid, Marson Masaru, me a Darius Robert. Aki dirrek el olengit er a rengelekel a Chioko me a Kembo, uase mei me dekaingeseu A osisiu el subed er a kemeldillel a Lori Wenty Baules a loltobed er ngii a Rechediou el Meo Tomei, me a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, el mo er tirka kid el chedemam. Me a le uaisei e ng sbadel a Ngeremlengui, e aki mesubed er a rengelekel a Tamet Ngiramadras, me a Rou Ngiselacheos Rengiil, me a Ilong Udui, me a Renguul er a Mechuang, aki olturk er a rengelekem. Aki olturk el mei er a rengelekem, me lengesukemam er tia el mechesang. Me a Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Rechiuang Yosiwo Emesiochel, Yohanes Techeur, e olengit el uase mo subed er a rebebil er kau, me a rengelekel me a rebebil er ngii, er a Ngiraremiang Oloachel, e a Imeliik e aki mesubed er a Uchel Demei Obak, me a rechedad er a Ongall, me a rengelekel a Ngais Yamadaksang, me a rengelekel a Maria Jose, Ilong Ertuk, Rikel Tadao, Ungilreng Joseph, Baul Isimang, me a Rubas Obak. Oreor e aki mesubed er a rengelekel a Ngirchelui, me a Dirrakelau, me a rengelekel, me a Obengedang Beches, me a Evans Beches, Haruko Uro, me a rengelekel, me a rebebil er a Urmakl Debelbot, me a Dorin Ongelungel, a Irrai, e aki mesubed er a rengelekel a Ngirasechedui Santos, me le me lengesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, me tirka kid el chedemam el ngar er aika el bek el beluu. Me a Beliliou e aki mesubed er a Renguul Eric Saburo, me a Ongeim Jackson Ngiraingas, me a Rukebai Mayumi Remeliik, me a Aichad Jeannie Tkel, me a Renguruchel el Herman Omelau, me a Obechad el Klaulbai Olkeriil, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me ngesukemam. E sel a Ngeaur e aki mesubed er a Renguul Yusim Mekui, me a Ongeim Captain Arvin Raymond, me a Rukebai Sanae Tangelbad Mekui, me a Rechedmols Isabella Ridep, me a Ucheldikes Natus Misech, me a Uodelchad Siana Misech, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. A osisiu el subed er a kemeldiil er a Lori Wenty Baules a loltobed er ngii a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, el mo er a rengelekel a mle Dirramolei el Mellomes Etibek, me a Blemesumech Susan Iobei, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Ungil Besud Sadao, me a rengelekel a Mesiou Renguul, me a rengelekel a Itei Tkel, me a rengelekel a Salvador Kesiuang, me a rengelekel a mle Euchelbil el Kimiko Loitang, me a Kimiko Cruz, me a rengelekel, Rukebai Mayumi Remeliik, me a rebebil er ngii, e dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngiruchelbad, e olengit el uasei me losubed er tirka kid el chedad er aika kid el beluu, me bo lsebechir el mei me de kaingeseu. Me a Imeliik e ng sbadel a Yukiwo Etpison, Kalistus Ngirturong, Medangeliang Reklai, Elenda Remari, Oisebokel Tem, me a Antonio Ngirturong, e a kuk Ngeremlengui e ng sbadel a rengelekel a Dirrasibong Klouldil, me a kuk Irrai e ng sbadel a rengelekel a Uai Ikesakes, me a rengelekel a Masasiro Siksei, Spoons Takada me a rebebil er ngii, me a Obechad el Klaulbai Olkeriil me a rebebil er ngii, me a Oreor e ng sbadel a Techereng Elechuus, Enita Tucheliaur, me a rengelekel a Kedemang Haruo, me a Laiter Dolmers, me a Ngirakesau Ngirngebedangel, me a Rutecherar Ivan Rubeang. Dirrek el sbadel a Kaleb Ngiratmab, Keorung Dolmers, Yosua Ngirngebedangel, me a rengelekel a Blechel Ngirngebedangel, me a Madraisau Recheked. Osisiu el subed er a kemeldillel a Lori Wenty Baules a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Meo Tomei, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, el mo er a Tkul a Chudel el Teruo Rengulbai, e olengit mo subed er a rebebil er kau, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, me a Omkatel Blai Iok, el mo er a Kaioko Iruul, me a Norita Edburg, e olengit el uasei molturk er a delmiu er a Bilung Masia Okada, e sola e mei me de kaingeseu. Dirrek el tokubets el subed er tia el kemeldillel a Lori a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, me a Renguul Donald Haruo, me a Rukebai Linda Haruo, me losubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a bo lak el tobed a ngklir a rebebil er a rechedemam. E kmal diak bo lemekngit a rengmiu, e moutekangel el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesaul, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, Lawrence Ketebengang. Dirrek el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenty, me a Dirraurei el Mary Wenty, el mesubed er a secherel a ta er kemam, er a Laurinda Lori Wenty Baules, el mlo smecher er se er a ongeim el ureor, el mle 6 el kebesengil a 16 el buil er a rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldillel, el mo er ngii er a funeral home er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a chelecha el 16 el buil er a rak, e mo medakl er a beluu er a Beliliou. Me aki mesubed er a rechedemam er a beluu er a Ngaraard, me a Oreor, me a Beliliou, me a lmuut el bebil er a beluu, e olengit me tirke el mo sebechir, le mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, Emery Wenty. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tiang a subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Renguul Eric Saburo, me a Ongeim el Jackson Ngiraingas, me a Iechad er Ngedis el Haim Rekesiuang, me a Rukebai me a Yumi Remeliik, me a dirrek el Renguul Yusim Mekui, el mo er a rokui el dekauchad el chad, me a dekaodengei el chad, el ngar er a Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob el mo kmong. A ta er kid er a ngeleked er a Laurinda Lori Wenty Baules, el ngelekel a Wenty Tongmi, me a Antonia Wenty, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, mla mo ulterekokl a kemeldillel, el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a 16 el buil er a rak. Me a le uaisei a kemeldiil a di mo er ngii er a funeral home, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, el mo osueleb, e mo tuobed er a sueleb me a tedobech, el mo er a Beliliou, e a beldokel a mo tuobed er a Fisheries dock, el mo er a Beliliou, el mo tuab er a blirir, el ta el sikang, e mo er a olekull. Me a le uaisei aki mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu el uase mei me dekaingeseu er tia el, e de chelim er tia el kemeldillel e ngeleked e ta er kid er a Laurinda Lori Wenty Baules. Me a Ngcheangel, e aki mesubed er a rengelekel a Ruchelmii Takao, er a Abab Hens Takao, me a rebebil er ngii, Inao Sebaklim, me a Siska Skiwo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e dekaingeseu. E solang e a kuk Ngerchelong, e aki mesubed er a Chesebres el Brownie Salvador, Erdechor Skang, Ted Sing Ich Sato, Yusim Sato, me a rengelekel a Orakidil Bieb Sato, me a rengelekel a mle Iechad er a Irikl el Rengul Kloulechad, me a rengelekel a Kekerelchad, me a rengelekel a Siro Bedul, me a rengelekel a Yosinao Ubedei, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked. E solang e a Choll, e aki mesubed er a Klou el Olabeluu el James Miwata Lidodong, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Techebui Naito, me a rengelekel a Aprekei Santos, Ikreked er a Sils el Tobias Kuad, me a rebebil er ngii, me a Kaleb Kilsong, me a rebebil er ngii. Dirrek el tokubets el subedam a mo er a Sisue Sue Bosil Solang, me a former Senator Philip Reklai, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, e mei me de chelim e dekaingeseu. A Ngaraard, aki mesubed er a Iechad er a Ngedis el Haim Rekesiuang, me a ruchellel, me a rengelekel a Orak Koteb, e Kaul Hujie Orak, Sachalboi, mo outekangel el mesubed er a rechedad me a rengeleked. E a ileakl el subedam a mo er a Adil Adelbai Veronica Arbedul, me a former Governor Benjamin Iskawa, me a Keiki Iskawa, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, e mei me de chelim e dekaingeseu. E a kuk Ngardmau, e aki mesubed er a Ongelolem el Renguul Masahiro, me a Dirruchei Temengil, me a Dirrengerkebai el Baulang Kumangai, me a rengelekel a mle Beouch Sakajiro Temek, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked, e mei me de chelim e dekaingeseu. E sola e a kuk Ngatpang, e aki mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang, me a rebebil er ngii, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked. A Imeliik, e aki mesubed er a Rengulbai el Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai el Sariang Tmatk, Ebil Hermana Umetaro, me a rebebil er ngii, me a Naomi Uerrengos, me a Apolonia Ngirechol, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked, e mei me dechelim e dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er a ongeim el Captain Alvin Raymond, me a ongetiu el Ailes Sukrat, me a rebebil er kemiu. Carol Ngiraidis, me a rengelekel a Taro Rekesiuang, er a Elin, me a Elmara, Siositaro, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Akiuar Blaiok, er a Vince Blaiok, me a Omekatel Blaiok Ililau, me a rengelekel a mle Uong el Dave Orak, molturk er a delmiu, e mei me dekaingeseu. E a Oreor, e aki mesubed er a Uodelchad el Matsko Tkel Philibert, me a Carmen Tkel, me a Adira Umerang el David Tkel Sebal, me a Lulu Tuur, Tricia Kuat, me a rebebil er ngii, Blue Ongil me a rebebil er ngii, Flora Kalu me a rebebil er ngii, Margie Ngirmidol, Soalablai me a rebebil er ngii, Albina Dachelbai me a rebebil er ngii, Ikelau Ngiradonges me a rebebil er ngii, Mary Wenty Adelbai, me a Shandrang Wenty Sadang. Me a dirrek el sbadel a Dion Wenty Ngiraikelau, me a rengelekel a Naomi Sabino, er a Antonio Sabino, me a Judy Ann Sabino Techitong, me a rengelekel a Haruo Rekesiuang, er a Rosmina Haruo, me a rebebil er ngii, Francis Mear, me a Obechou Linda Mear Adachi, me a rebebil er kemiu, me a Mengelil Alex Ngiraingas, Kandi Ngirmidol, me a rebebil er kau, Siska Tkel, ki olturk er kau el mei er a rengelekem er a Jeffrey Tkel, me a rebebil er ngii, Lawrence Ketebengang me a rengelekem, Bernhard Thomas me a rengelekem, Ongetiu Hector Tatingal me a rengelekem, mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedam a mo er a Adelbeluu el Kalisto Joseph, me a Obechad er a Ucheliou el Sabeth Isamu, me a rebebil er ngii, me a Rebechall Takeo Ngirmekur, Miot el Kloulechad, me a Dilbuked Tina Sali, Modengesang Sabo, Ebiledil Caroline Nakamura Takada, me a Iechad er Teluang el Charles Obihang, el uase mosubed er a rechedad er a blai er a Sechedui, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou, e aki mesubed er a Renguul Eric Saburo, Rukebai Mayumi Remeliik, me a rengelekem, Rechesmols Priscilla Soalablai, me a Ongetiu Olympia Ongil Amano, Virginia Beers Tkel Ngiraket, me a rengelekel a Berta Ksau er a Valerie Robert, me a rebebil er ngii, Lourdes Kiamasang, me a Ongeim Jackson Ngiraingas, me a rengelekem, Jeannie Tkel, Quincy Tkel, Lucky Ngiradonges, me a rengelekel a Soad Rekesiuang, er a Clara Soad, a Joseph, me a rebebil er ngii, Dirrakebang Sadako Smau, me a Emery Wenty, me a rebebil er kemiu, a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, me a rebebil er kemiu, moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengeleked. Aki dirrek el mesubed er a Obak Lechol el Peter Napoleon, Ngirngetbak Lambert Napoleon, me a Diltbak el Keiko Nakamura Bedor, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el a Uchelmekediu el Susumu Mori, me a rengelekel a Klai Koshiba, er a Esther me a rebebil er ngii, me mei me dekaingeseu el dirrek. E a tokubets el sbedam a mo er a Dirrengermedeliang el Katarina Tomei Tellei, el uase mosubed er a rebebil er kau, e sola e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur a ki mesubed er a Renguul Yusim Mekui, me a rengelekem, Rukebai Tangelbad Mekui, me a Rechedmols Isabela Ridep, me a rengelekel, Ucheldikes Natus Mis, me a Uodelchad Feliciana Mis, Richard Mis, me a rebebil er kemiu, me a Mad Graham Ridep, el uase mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dekaingeseu. E ak kmal tokubets el subed a mo er tirke el rokui el kim kauchad er a kebliil me a telungalek el mo diak el obas a ngklir e le ng klemengetel a subed a uchul, e ki kmal olengit me lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel ngika el ngeleked er a Laurinda Lori Wenty Baules, el mo er ngii er a ongeua el ureor, 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home, me a da kom kmal mesulang, e sola e dolengit er a Rubak el Dios me ng di le blechoel el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Renguul Eric Saburo, me a Rukebai Mayumi Remeliik. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraikelau Cisco Gibbons, me a Leslie Tewid, me a Ernest Ongidobel el ngelekel a Remusei, me a Ngiraitei el Doctor Yano el ngelekel a Maimelei, el kirel a kodellel a ta er kid er a Lorinda Wenti Baules el ngelekel a Antonia Wenti, el mlo smecher er se er a 6 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A kemeldilel ngika el ta er kid a mla mo terrekokl el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home and chapel, me a le uaisei a bedengel a mo medakt el obengkel a demal er a Beliliou. Me a le uaisei a Ngiraikelau Cisco Gibbons me a Leslie Tewid a mesubed er kemiu el ngelekir a rengelekel a Isikl er a Dialul, me a Ucheliei, me a Kubesak, me a Emaubelau. Doctor Yano a dirrek el mesubed er kemiu el ngelekir a rengelekel a Maimelei Terterui me a Scott. Ernest Ongidobel a dirrek el mesubed er kemiu el ngelekir a ngelekel a Cheangel me a Kebekol me a Remusei me a Simer, el mo kmo ng moutekangel el mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er a Lorinda Wenti Baules. Kom kmal mesulang, a Dios lolemolem el omecheliu el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngiraikelau Cisco Gibbons, Leslie Tewid, Ernest Ongidobel, me a Victor Emiano. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uaisei tia subed el oltobed er ngii a Ngirachau Bisiun Kanai, me a Dirrachau el Emerita Kerradel, el mo er a rokui el chedemam el ngar er a bab el daob me a eou el daob el mo kmo a ta er kid er a Lori Wenti Baules a mlo smecher e mla mo terrekokl a belsechel a kemeldilel el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor. A kemeldiil a di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel er a Irrai State el omuchel er a tutau el mo ita sils e mo medakl er a Beliliou. Me a subed a mo er a Ngerchelong, Ibedul er a Leil Robert Tuti, me a Ebil er a Leil Maria Rechucher el uase mo subed er a rengalek er a Lei, e sola e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Chol, Kliu Yuri, me a Leo Doroteo, Arsen Yamaguchi, el uase mo subed er a rengalek e mei me de kaingeseu. E a Chelab, Rdaraitrir Yutaka Mengloi, me a Severino Ikea, Justino Maet, Ebil er a Merong Estomi Naruo, Maria Hobson, Pauline Ikea, mo subed er a rengalek er a Itrir e mei me de kaingeseu. E a Ngebuked, Kerai Kamsek Chin, Tilbuked Tina Sali, Lisa Hideos, me a Meked Ngirmekur, mo subed er a rengalek e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Ietii el Dwight Alexander, me a Dil Adelbai el Veronica Arbedul, uase mo subed er a rechedad er a blai er a Ietii e mei mngesukemam, me a dirrek el rengelekel a Koiungil Ngiratreked. E a Ulimang, ak mesubed er kau el Beches Paulus Ongalibang, me a Remedecheduch Gibbons Kanai, el uase mo subed er a rengalek er a blai er a Otong e mei mngesukemam, a rechad er a Ngerchau. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirairung Isaac Soaladaob, Rechelbang Joas Wasisang, me a Laurel Humiwo, el uase mo subed er a rengelekel a Hakibei, a Ruluked, me a Bitlaol, me a Wasisang, e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kemiu el rengelekel a Kerradel, me a Ngirablos, Osiik, me a Ngeream Obisong, mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Dirrairung Siska Soaladaob, me a Ngitob Ongalibang. Ki dirrek el mesubed er a el mo er a Adelina Balailes, el uase mo subed er a bebil er kau. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Dililau, me a rengelekel a Bai, me a rengelekel a Ngirachesimer, me a rengelekel a Ikiasang, uase mei me de kaingeseu. E a Ngkeklau, a Klolubak Mark Rubas, me a Uel Juana Ngirailab, a Baulong, me a Kebesang Etei Saburo, a mesubed er a rengelekel a Ngirachemoi, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal a Obak Ngirmang, a Ngotel Alphonse Tulmau, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el mechesang. E a kuk Ngardmau, Rechetau Albert Ngirmekur, Sakai Ngirokebai, Elizabeth Ngirmekur, Doctor Helen Ngirmekur, me a Berta Ngirokebai, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. E a Ibobang, Henry Yuri, me a Hujie Petrus, mei me de kaingeseu er tia el mechesang. A Irrai, Ngiraked Robert Ngireblekuu, me a rengelekel a mle Iechang er a Chermal Marino, me a Rechiungl Ben Yob, me a Ephraim Ngiraitei, me a Rechekemur Ililau, Tres Sililau, Mary Gold Iobech, me a Merna Kiota, el uase mo subed er a rengelekel a Smesang me a rechedad e sola me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el mechesang. E a Oreor e ng Dirrachau Emerita Kerradel, Lawrence Ketebengang, Hayato Silmai, Sakai Ngirokebai, Adelbai er Kesoaol el Harry Fritz, Arthur Remeliik, Amy Bai, Warren Fukuichi, Emery Wenti, Shandrang Wenti Sadang, Richard Sadang, William O. Osiik, me a Mary Wenti Adelbai, Antonio Sabino, Burton Wenti, Lydia Ngirablos, Pastor Jacob Ngirablos, Tony Sabino, me a Marco Lol, Augustino Blailes, German Sideos, me a Merna Kiota, Kailang Asanuma, Kaskar Ngulbai, Jimmy Blailes, Sherwin Yamaguchi, Kate Sali, Glenda Basilio, Ralph Kanai, Blanche Sali, Rufina Tu Saburo, me a Earl Benhart, Varian Kanai, Esbe Kanai, Lourdes Matlab, Telbiil Ngiraket, Tilbuil Kanai Kibons, Reynold Kanai, Sylvia Klolubak, Shiro Kanai, Dilsils Kanai, Ngirarois Kanai, e a Beliliou e aki mesubed er kau el Sadako Smau, el uase mo subed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ka kom kmal mesulang, a Dios lomekngeltengat er kid el rokui, sain, Ngirachau Bisiur Kanai. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Rebechor Kesadel el Laurentino Ulechong, el mesubed er a rechad me a rengalek er a kebliil er a Ngerkesadel me a Mariar, el kirel a secherel me a kemeldillel a Laurinda Lori Wenti Baules, el ngelekel a Antonia me a Wenti, el mlo smecher er se er a 6 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak. Me a bedengel a ngar er a morgue, e mo terkeklang el di mo er ngii a kemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a beluu er a Irrai er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a ongelolem el buil, e ng di ngar sel mo sueleb e sola e tuobed el mo medakl er a Beliliou. Me a le uaisei e aki mesubed er tirka kid el chedemam el beldukl a ngklir el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Sebastian Ngiratrang me a Richard Ngiratrang el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngaraard e aki mesubed er a Basiliau Erngos me a Felista Ulechong me a Peter Ulechong me a Josephine Ulechong, Florencia Remeliik, a Jacinta Stephanus, Hadlin Medalarak, me a rengelekel a Hambret Senior, er a Jerome Senior, me a Sabeth Kiota, me a Leilani Senior, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Hermine Beluong, dirrek el sbadel, me a dirrek el Ngikiul Rechesengel, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar e aki mesubed er a Dirrangelong Mary Basio, me a Iorang Siksei, me a Monica Abbas, me a Jessica Abbas, Lilai Abbas, me a Joseph Abbas, el uase mkasbesubed el rokui e mei me dekaingeseu. A Imeliik e aki mesubed er a Arkodol el Senardo Ngirachelsau, me a Ngirngesis Ngirachelsau, Ngius Ngirachelsau, Wiles Merur, me a Aidub Etpison, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor aki mesubed er a Rahel Becheserrak, Rubasech Gabriel Adelbai, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Mirair Yuriko Fritz Materne, me a dirrek el Dirradelkong Waisang Fritz Mariur, me a Lolita Gibbons, Dirraurei Mary Adelbai, Sadako Wenti Smau, me a Dirrameketii Shandrang Sadang, me a Emery Wenti, Lawrence Ketebengang, Dion Oldiais, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, a Vivian Damaso, me a dirrek el Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, me a rebebil er kau, Joy Ueki, Valentine Tebengel, me a rengelekel a H.C. Mobel, er a Obak Ramuchul Sidney Mobel, me a Dora Lynn H.C., me a Dora Mobel, me a rengelekel a Masae Tanaka, er a Mary Ann Tanaka, me a Naoto Tanaka, me a Belbult Tanaka, me a rengelekel a Max Alik, er a Dalia Katosang, Frank Max, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Viola Tebengel, me a Delfita Telemel, me a Dela Telemel Belt, Aki dirrek el mesubed er a Luisa Sumang, Ngiracheruang Billy Takamine, kasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Arimu Dominica Ngoriakl, me a Miriam Ngoriakl. Klemengetel a subed a uchul e tirke el chedemam el mlo diak lobas a ngklir, lak bo lemekngit a rengrir e mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Laurinda Wenty Baules. Me a da kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong. Lmuut er tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me ng kmal ungil sils el mer kau me a telungalek er kau. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii, tia subed er a kodall e olengit a klaingeseu er kau el kirel a kemeldillel a kmal betik er a rengmam el Laurinda Wenty Baules, mla mokedong er a Rubak el Dios el mo er a kemanget el ulengull, me a le uaisei e kemam el rubak a mo dmak e oltobed er a kmal tokubets el subed el mo er a kemiu el rokui el betok el chedemam er a beluad er Belau, me ngak el Beches Daisekerel Katin Blailes, me a Adelbai er a Merab el Felix Okabe, me a Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenty, me a Ngirchau Harry Fritz, me a Ardar a Haiterir el Jerome Temengil, a olengit er a budech me a bltikerreng er a klaingeseu er kemiu. Aki oumerang el mo kmo ng kmal betok a chelsang me a chelebuul er a beluad er a beluu er Belau, e sola e ng di a klaumerang er kid er a ungil el siukang a mo ngosukid el mo sebeched el kaingeseu er a terebsud er a chelebuul. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu el dekauchad el chad er a kebliil er a Merab er a Ngkeklau, me a kebliil er a Otong er a Ulimang, me a kebliil er a Ngerchau er a Ulimang, me a kebliil er a Iterir er a Chelab, me a dirrek el tokubets el subed a mo er a kemiu el chedemam er a Beliliou, me a dirkau dengei el chad, me a remle medengelii ngka el ta er kid, ngka el ta er kemam er a Laurinda Wenty Baules, aki kmal oureng er a ungil budech me a bltikerreng er a delongeled el oeak a klaumerang er kid er a Rubak el Dios, el ngii a mo ngosukid er a llomes er a klaingeseu er kau el mei me de chelim e sola er tia el chelebuul. Tia a dirrek el kmal tokubets el subed el oltobed er ngii a Beches Daisekerel Katin Blailes el mo er a Ngirairung Isaac Soaladaob, e kmal olengit el uase mo subed er a rechedad er a Irung er a Ulimang e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el subed a loltobed er ngii a Adelbai er a Merab el Felix Okabe, el mo er a Sumech Veronica Malsol, e kmal olengit el uase mo subed er a rechedad er a kebliil er a Merab er a Ngkeklau, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el subed a mo er a rengelekel a Bai, me aki olengit er a Stalin Bai, me a Senator Siegfried Nakamura, me a Governor Dwight Ngiraibai, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el subed a mo er a rengelekel a Ikiasang, me kau el Severino Ikea, me a Dirrengetechedong el Hinia Uehara, me a Ebil er a Mrong el Cecilia Ikiasang, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e sola e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E tia dirrek el kmal tokubets el subed el mo er a rengelekel a Leleng Blailes el uase mo subed er a rengelekiu e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tia el kemeldiil a mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb a tedobech, e mo merael el mo er a ungil beluu er a Beliliou State. A mo mlil omerael el mo er a Beliliou a mo tuobed er a Fisheries dock er a Ngemelachel. A Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el omekrael er kid el mo er a budech me a bltikerreng. Me a da kom kmal mesulang. Sain, Beches Daisekerel Katin Blailes, Merab el Felix Okabe, Lawrence Ketebengang, Ngirchau Harry Fritz. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel, me a diak el tekingel, me a diak el uldesuel a Diaz Broadcasting Company. Tiang a sbedir a rechad el ngar er a chelebuul e ulengit er kemam me aki oltobed er ngii el mo er a buai. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps, Ngiraklang Chance Kebong, Bedul Mers Arurang, Constantino Ngiraked, me a Silas Ngiraremiang, el kirel a kemeldilel a Ines N. Tiobech, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a June 20, 2025, el Friday. A kemeldilel a di mo er ngii er a funeral home el di mo suelb e merael mo medakl er a Ngatpang. Me aki mesubed er a rechedemam me a rengelekam er aika el beluu el kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el mo ulebengelel ngka el ta er kid el mechad er a kemanget el ulengull. A Ollei e ng ngar er ngii a Tetsing Its, Ubedei Tino Kloulechad, Sadao Ruiungel, Iechad Kaumei Hilary Ubedei, Saiski Siro, Rteruich Harper Skang, me a Speaker Abraham Osima el kmo mosubed er a rechad er a Oilang e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e ng ngar er ngii a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, mosubed er a rengeleked er a Berrak. Ngardmau e a Ribuk er a Ked Gibbons Masahiro, me a Dirruchei Temengil, mosubed er a rechad. Ngeremlengui e a Aderuangel Jesse Moded, Rechirikl Ngiraues Rengulbai, Edelngod Bungellong Tebelak, Otang Tebelak, Tamols Kebong, Dirmellong Ebil Orrukem, Patricia Franz, me a Mesiuet Rengulbai. Ngatpang e ng ngar er ngii a rengelekel Ngiradilubech, Kaulbechekeldil Eba Kiota, mesubed er a rengelekel a Dilores, me a Ngederong. Kaul Marcela Oluach el mosubed er a rengelekel a Mariar, rengelekel a Arurang, Timul, Tumrang, Imedecheuang, Dilechechol, Iterong, Ochob me a Sau. Aimeliik e ng ngar er ngii a Seriderio Rengulbai, Dirrengeldechel Korang Ngireblekuu, me a Herson Soaladaob. Kau Herson a mesubed er a rengelekel a Motol. Airai e ng ngar er ngii a Ebil Marta Iechad, Rebechall Takeo Ngirmekur, Ebil Debkar Etei Tiobech, Ngmal Lemiotel Hirao, Dirraurei Koreti Madracheluib, Belechel Obichang Skebong, Dirremeu Anne Marie Chedeaoch, me a Dirrachesel Eminia Ngirikiklang. Tokubets el subed a mo er a Redialul Alons Kiota, me a Dililong Redang el kmo mosubed er a rechedad er a Esuroi e mei me dekaingeseu. Melekeok e ng ngar er ngii a Dirrailolang Nina Antonio, me a Imerur Ignacio Rengulbai. Oreor e ng ngar er ngii a Tmiko Hilaria Lakobong, Ebil Hermana Umetaro, Apolonia Siprit, me a Sbesungel Joe Rengechel. Kom kmal mesulang, sain, Rubiang Hiromi Nabeyama. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uchel Demei Obak, Rimirch Johannes Techeur, Uchermelekl Teruo Rengulbai, Rechediou Meo Tomei, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chedemam el kmo a Ines Entiobech a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a 20 el kebesengil er chelecha el 16 el buil, el di mo mengemeldiil er a Funeral Home Chapel el ngar er a Irrai, el mo sueleb e tobed el mo er a omelakl er a beluu er a Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam er aika el beluu. Me a Ngerchelong e aki mesubed er a Ruong Juliana Nana Tekriu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngaraard e aki mesubed er a former President Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e aki mesubed er a Rimirch Johannes Techeur, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ruong Ngerudes Ngiraikelau, er a Renguul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Sisinia Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau er a blai er a Chermall e aki mesubed er a Rengullau Johannes Ting, me a Ngelbuid Ngiraues Aderkeroi, me a Ngirachermall Justin Ngiratnger, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e aki mesubed er a Valentino Mesiochel me a Amania Mesiochel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngelong Belodak, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik e aki mesubed er a Uchel Demei Obak, Baul Paul Simang, Urbau Rubas Obak, Wilbur Olu Williams, Ungilreng Joseph, Raslin Ueki, Ray Obak, Marikel Kual, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obak Klubil, Rikl Ngesenges Nakamura, Rangirchelui Soang Oiwil, Dirrachelui Ngetuai Oiwil, me a Nora Oiwil Masters, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uchermelekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Meruk Rengulbai, rengelekel a Desebel Rengulbai, rengelekel a Bartol Iou, rengelekel a Mellekl Kiota, rengelekel a Kuong Fritz, me a rengelekel a Olsudong Rengulbai, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Bechekldil Eba Kiota me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Dirrengulbai me a Rengulbai, kmo mosubed er a rengelekel a Ngiruchelbad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai e aki olturk er a Ebil Edil Caroline Takada, me le mei a Minister Charles Obichang, me ki mechelim er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Tutii Oluachel er a Ansi Tutii me a rebebil er ngii, me le mei me ki mkaingeseu. A ileakl el subed a mo er a rengelekel a Tamtreng Remasech, me le mei me ki mkaingeseu. Me a rengelekel a Bersik Santos er a Steven Santos me a rebebil er ngii, me le mei me ki mechelim me ki mkaingeseu er tia el chelebuul. Me a Omkatel Blaiok me a Vince Kautechang Blaiok, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A tokubets el subed a mo er a Iechad Spoons Takada, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ucherremasech Tomei er a Omebael Basilius, me a Iuong Beches, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Humiko Kingzio, me le mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Debelbot, er a Tina Debelbot, Losau Debelbot, Edith Debelbot, me a Armstrong Debelbot, me a rengelekel a Sorch Debelbot, er a Masau Udui, me a Herman Ikeda, me a rengelekel a Tumarang Debelbot, er a Emi Mesei, me a Madrachebechab Eli Mesei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Iung el Ulai Otobed, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngellomes Franz me a Odam er a Wilter Remasech, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechediol me a Otomei, me a Kuiebelelai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Olikong Debedebek Mongami, me a Melatk Dorin Onglungel me a Tiou Mongami Eriich, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiramuai Adelino Santos, me a Marcela Santos, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Mary Wenty Adelbai, Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenty, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er a Isao Sisior, Sadako Smau, Dirngerbuch Hilaria Amalei, Kensi Kenti, me a rengelekel a Timarong Sisior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur aki mesubed er a Ucheldikes Natus Mis, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ben Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el mlo diak el mdung clear tia el subed aki kmal olengit me lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, me a outekangel mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a klou a secher me a chelsang, me tirke el mo diak el sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch. Sain a Ucheldemei Obak. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a kemeldilel a ta er kid er a In Ngiraremiang Tiobech a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel el di mo medakl er a Ngatpang. Ng diak a chelungel me a ngeliokl el kede di mo kldmokl me ng kede blals er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong aki mesubed er kau el Dilbuked Meteskang, Einer Kebekol, me a Tricia Ngiraterang, mosubed er a rechedad me a rengalek. A Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul me a rengelekel a Orak Koteb, ki dirrek el mesubed er a Esther Tellames, Ngiroteot e Minister Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbur Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a Isao Sisior me a rengelekel, Margaret Renguul, me a Liwet Siro. Aki dirrek el mesubed er kau el Maki Antonio me a Marensia, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Samsel, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Deolinda, mokasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a Ruchedam, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Betty Kodep, Emi Mongami, me a Eric Mongami, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rustu Eliaur me a rebebil er kau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yoskot Eltoech, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebail Basilius, Deborah Elibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirrengesemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Lia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirrulang Diolin Temol, Saong Chan Mark, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jack Winnie Naruo, Iorang Brikul, Ongetiu Eiles Arsukrad me a rengelekel, Laurinda Kawii, Delegate Stephanie Ngiroimei, Helga Oimei, Iuchur Oimei Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu, Omkat Blaiok Ililau me a Tarkorang Mes Blaiok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasha Napoleon, Levelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur me a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Terbor Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Kringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kui, Lloyd Kui, Casely Kui, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernest Skilang, rengelekel a Herencio Tell er a Sangei me a Sechesuch, Omigol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Irvin Dwight, Willes Tmecherur, Manik Tmecherur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil me a Clinton Fries. Oreor aki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Lemiot Klolchad me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebil Abas Batildes Ollaol me a rengelekel, Kozue Ueki me a Odam er a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik me a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebil Edil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Turang Mechad Jacinta Nangata, Harue Nangata, Dilolikong Terry Ngiraingas, Pairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, Obentir Ri, Oidudul Siksei, Linda Maikol, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Maikol, Kolebrang Maikol, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Lebong Walter Miguel, Ngerak Rose Ruur, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Eva Abraham, Wendy Baulong, Sara Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelloms Franz, Kathleen Sisior me a rechedal, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Isims, rengelekel a mle chad er a beluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Charmaine Bitlaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Olivine Joseph, Janelle Oiurrang Joseph, me a Jolin Motil Joseph, Maria Rdechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcelina Oluachel, Kailani Kini, Dilub Asamil, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camilus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Quindira Benhart Abodei, Theo Sandei me a Tarkor Abedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, Mdachel Julia Oib, Elbaed Lucia Oib, me a Gloria Oib, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek Franz, President Surangel Whipps Junior, Redesomel Tony Adelbai me a rengelekel, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Fraser Baulong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Kus Tewai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Elduk el Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nagata, Kirino Nagata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Arik Nakamura, Kenny Iledui, Ahas Kikuo, Jani Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. A Beliliou a ki mesubed er a Obad er a Ucheliou Sabit Isamu, Ltelatk Franz Beluong, Emigon Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang me a Adelach Roman Rideb. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Rengul Yusim Mekui, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Tur, Flora Tewid me a Udibong Basilio, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el mlo rebetakl a ngklir, e aki kmal aiamar e olengit me lak bo lemekngit a rengrir, el mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel a mlad el ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech. Ng dirrek el kmal betok a chelsang e klou a secher, me a re mo diak el sebechir el mei e kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lobengked el rokui. Sain, a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nagata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechaderteluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul me a Siles Ngiraremiang. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii, el mo er a rechederir el ngar er aika el beluu el kirel a kemeldilel a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di mo mengemeldiil er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai el mo sueleb e mo melakl er a beluu er a Ngatpang. Me a Ngcheangel a ki mesubed er kau el Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedam a mo er kau el Obak Rusong Teruo Chiokai, Uodelchad Harumi Inao, me kau el Esebei er a Kedung Edwin Chiokai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong a ki mesubed er a Uong er a Etei Matias Erbai, Rubas Emmanuel Maldangesang, mosubed er a rechedad er a Etei me a Orraol, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechucher er Ngiraiobei, Adelbai er a Imei me a Ebil er a Imei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Chesang Leonard G. Basilius, rengelekel a mle Tungelel Yasue Sintaro, er a Moses Sintaro, me a Florence S. Omisong, me a rengelekel a Tadako Tatsuo er a Ebil er a Irangebong, Delfina Tatsuo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er kau el Madrangebuked Tommy Remengesau Junior, Madrangesmos Makario Watsi, me a Meriu Watsi, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngardmau, aki mesubed er kau el Beouch Demei Obak er a Irur, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Renguul er a Mochouang William Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiltii Desmang, er a Godines me a France, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengiil Medalarak, er a Nasrin Ngiratmab, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a mle Uorios Paulus Wong, er a Paul Wong Junior, me a Rodney Wong, me a rengelekel a Bernhard Wong, er a Wila Wong, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiramedermel Teo Joshua, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er kau el Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps Senior, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Eteet, e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el ileakl el subed a mo er kau el Rebelkuul Felix Osilek, Ebil Misako Ngirboketereng, Seuas Ngirakesol Maidesil, me kau el Rideb Okada Techitong, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik er a telungalek er a Chelui, e aki mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Tina Eluel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el tokubets el subed a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Tmatk, e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Irrai er a telungalek er a Chesebong, aki mesubed er kau el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, me a Ebil Edil Katsue Oberdong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull er a Irrai, aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Dirraurak me a Lynn Sato, mosubed er a rebek el chedad er Oikull e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerchemai, aki mesubed er kau el Iechad er Chemai Eli Ayob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Azuma, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obodei Iyar, er a Elmer Iyar, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngermid, aki mesubed er kau el Telngai T. Yalap, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerkebesang, aki mesubed er kau el Espangel me a Odelchad, mosubed er a rechedad er a Omerekongel, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung klem er tia el subed, aki kmal aiamar, e mei me dechelim e dekaingeseu, e a bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch, me a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain a Siles Ngiraremiang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraitei Doctor Victoriano, Obechad Yosiyuki Sungino, Iromel Benedict Mengloi, Adelbai er Ureor Bernard Ngiraibai, Rechetuker Jay Watanabe, Ubai Matthew Rudim, Madrabeluu Satoru Adachi, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Umedib Kinsiano Obichang, Ngirailal Sixtus Belloi, me a Ulengchong Skatiano, el mo er a rokui el chederir, el mesubed el ouchais er a secherel me a kemeldilel a ta er kid, er a Ines Ngiraremiang Tiob, el mla mo smecher me a kemeldilel a mla mo terrekokl el di mo er ngii er a June 20, el Friday, er a Palau Funeral Home and Chapel el omuchel er a 9 a.m. el mo 12, e tuobed el mo medakl er a olekeklii el ngar er a blirir er a Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rokui el chedemam el ngar er a Ngerchelong, Ulimang, Ngkeklau, Ngiwal, Melekeok, Ngchesar, Ngersuul, Oikull, Irrai, Ngardmau, Ngeremlengui, Ngatpang, Imeliik, Oreor, Beliliou me a Ngeaur, e olengit er kemiu me dengesuterir a rengelekel a mla mad el ta er kid er a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Me a outekangel nguu a ngelsuem el mei er a sils er a mechesang er a Palau Funeral Home. A rechedam a mlo diak el sebechir el mei, ak kmal di ungil besul, ngii di dengelatk el okiu a nglunguuch. Sain, Ngiraitei Doctor Victor M. Yano. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Israel defends airstrikes against Iran. I'm Kathleen Maloney, Fox News. Israel's prime minister says his nation's attack on Iran was a matter of necessity to prevent Iran from becoming a global nuclear threat. Prime Minister Benjamin Netanyahu said Israel had to act to keep Iran from becoming an incendiary nation with nuclear capability. We can't have the world's most dangerous regime have the world's most dangerous weapons. We're protecting ourselves, but by doing so, we're protecting many others. Speaking exclusively to Fox, Netanyahu said Israeli strikes have halted what his government saw as an impending threat. We saw enough uranium, enriched uranium, for nine bombs, and all they had to do was weaponize them. We stopped that. Netanyahu called Iran a very weak government, and that could open the door to regime change and a better pathway to peace. Gurnal Scott, Fox News. President Trump vetoed an Israeli plan in recent days to kill Iran's supreme leader, Ayatollah Ali Khamenei, according to two U.S. officials who spoke anonymously. They say the Israelis reported that they had the opportunity to kill him, but Trump waved them off. The president still hopes to resume U.S.-Iranian negotiations over Tehran's nuclear program. A manhunt is underway in Minnesota for Vance Boelter, accused of gunning down state lawmakers and their spouses. Senate Minority Leader Chuck Schumer condemning the attacks. Violence has no place, no place in our politics. No matter what your ideology, your party, your philosophy, attacks like this undermine democracy. Former State House Speaker Melissa Hortman and her husband were fatally shot in their home yesterday. Minnesota State Senator John Hoffman and his wife were shot in the attack but are expected to survive. America is listening to Fox News. President Trump is set to attend the G7 summit in Canada, which could now discuss back and forth violence between Iran and Israel after Israel launched missile attacks on Iran, which are continuing. Fox's Peter Doocy reports. The summit was expected to be mostly about Russian aggression in Ukraine and the global economy, but now the plan is to shift attention to figure out how G7 leaders should position their countries in the Iran-Israel war. White House officials briefed us about the trip and told us critical minerals, migrant and drug smuggling, wildfires, and AI were the planned topics of discussion for the leaders invited to the summit. But the president's attention is on Iran. He now says the U.S. had nothing to do with the attack on Iran tonight. If we are attacked in any way, shape, or form from Iran, the full strength and might of the U.S. armed forces will come down on you at levels never seen before. Iran claims it has evidence that the U.S. was involved in the Israeli airstrikes, despite the president's insistence that it had no part in them. Planned discussions between Iran and the U.S. regarding nuclear programs are now canceled. At least one person is in critical condition following a shooting during a No Kings protest in downtown Salt Lake City, Utah yesterday. Police arrested the alleged shooter, and he's being treated at a hospital. Mayor Erin Mendenhall reminds people not to let the shooting be the only takeaway from that demonstration. This act of violence does not define our city. The purpose of today's demonstration was powerful and a peaceful expression until this event, and that cannot be overshadowed or silenced by a single act meant to harm. Salt Lake City's police chief, Brian Redd, says two other suspects were arrested in connection with the shooting at this No Kings protest. I'm Kathleen Maloney. This is Fox News.